الله أكبر، الله أكبر. Гьанже цо кӀиго жо бицине бокьун буго, кутакалда кӀвар бугелъун дида бихьараб. Дида цо нухалъ гури, диналъул вацал, кӀиго нухалъ гури, лъабго-ункъо нухалъ халалъараб жо буго гьаб. Нилъеда лъала хӀажатханаде жаниб лъугьиналъул адабал. Нилъеда лъала мекъаб, квегӀаб гали жани тӀамун гурого, жани ине адаб теялдаса букӀин. КъватӀи рачӀунаго кваранаб гали тӀамун гурого, къватӀи рачӀого чӀезеги адабалса букӀин. Лъала нилъеда. Гьединго лъалейищ гьечӀеб дида лъаларо. Просто цо дагьаги гӀакълу бугев чиясда жинда вуцин лъазе кколаан гъобха. КӀалъазе бегьунгутӀи хӀажатхана жаниб. ЦебегӀанги рагӀун букӀана, сон гьадинаб жоялъул нугӀ вукӀана дун. Туалеталда жанив цо чи кӀалъалев вуго телефоналъ. Машаллагьин абулев вуго, амин абулев вуго, цоги-цогидаб жо абулев вуго. Саламги кьола бугила абулев вуго гьитӀин МухӀаммадица. Нужеца хӀисаб гьабехъала, диналъул вацал, гьеб жоялъул. Неужели ха нилъ бусурбаби гьедигӀан хӀайванлъиялде ккун ругел? Я. Неужели ха гьеб жо гӀакълу букӀунарев чиясда гьеб туалеталда жаниб машаллагьги цоги-цогидал жалги абизе бегьунгутӀи? Неужели ха гьеб жо лъалареб? Гьеб жоялъ жиндего тӀаде балагь цӀаларищ гьев чияс? Я. Гьеб серьёзный жо буго хъали гьеб жо. Нужецаги гьединал чагӀи рихьанани, нужеца тезе бегьуларо кӀвар гьабичӀогун, гьев чиясда абизе ккола. Гъоб жо ккола нилъеца гьев нилъер диналъул вац хвасар гьави Аллагьасул балагьалдасан. Гьанже гьединго гъоб мавлид ахӀиялъул бицунеб букӀана гӀемерабха. Гьа, хорошо, тана, гӀемерисда цӀалулеб буго. Гьагъарин, телефоналда звонокалда щай толеб мавлид? Я. Мавлид МухӀаммадица ахӀулеб букӀа, я Бичасул авараг. Цогидаб гӀараб букӀа нашид. Ягъарин, гӀолохъаби, внукал, нужерго кӀудияв дадабазул телефоназда лъоге гьел нашидал. Гъоза жододагун лъаларин гьеб лъезе. Лъималаца лъола основном гьел нашидал, жодорго кӀудияв инсул телефоналда. Лъоге, гьудулзаби, гьеб жо. Гьеб жо ккола, мисалалъе, цойин абунани, гьабсагӀат гъоб макъамги гьабун, музыкагун цадахъ ахӀулеб мавлид нилъер лъалаха щиб бугебали. Цоги абунани, гьебго хӀажатхана жаниб бачӀунарищ гъоб звонок? Щив унев телефонги босун, унеб гъал беззвучнадаги лъун, щив унев туалеталде? Гьеб бакӀалда жаниб гъоба цӀалулеб аят букӀа Къуръаналъул, гъоба цӀалулеб аварагасул гӀалайгьиссалам цӀар букӀа, цогидаб жо букӀа, гьеб жо туалеталда жаниб рекъараб жо бугищ гьеб жо? Лъоге, гьудулзаби, гьединал звонокал телефоназда. Простой гьагъаб, ды-ды-ды, гьагъаб жо лъе телефоналда. ГӀола гурин лъе. Ва заман щун бугоха нилъер цо дагьаб цӀодорлъизе. Аллагьас тавфикъ кьеги киназего адабал лъазеги гьаризе, гьел тӀуразе, гьел цӀунизеги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.